La canción del crepúsculo por P. H. Raven. Capítulo 1. El niño del día maldito. El amanecer nunca llegó. El pueblo, perdido entre colinas cubiertas de niebla, despertó bajo un cielo roto. No había luz ni color. Solo una extensión de nubes pesadas aplastando la tierra como un juicio sin nombre. El viento no susurraba entre los árboles. El río no cantaba. Hasta los animales callaron, como si el universo contuviera la respiración, temeroso de sí mismo. Entre casas de piedra húmeda y techos hundidos por años de llovizna, nació Soulerain, el hijo del día que jamás amaneció. Su llanto fue un gemido débil, más sombra que voz, una grieta en la garganta del mundo. Los ancianos se miraron con temor. Las mujeres cerraron puertas. Los hombres bajaron la cabeza, como si supieran que el niño traía algo que ni la muerte se atrevía a reclamar. Creció a la sombra de nombres que no se atrevían a nombrarlo. Jugaba solo. Recogía plumas negras de cuervos que lo seguían desde la distancia. A veces, cuando nadie miraba, levantaba esas plumas hacia el cielo, como si en ellas encontrara una canción que nadie más podía escuchar. Su madre, pálida como la bruma, lo envolvía en silencio. Su padre, un espectro en la puerta, lo observaba dormir con miedo de soñar con él. Y cada noche, mientras las lámparas se apagaban y la casa crujía, Soulerain despertaba mirando el techo, sintiendo que detrás de sus costillas algo latía con la voz de otro. Él era el niño que no debía existir, el niño que traía consigo el crepúsculo, antes que la aurora. Un presagio. Un eco. Una pregunta sin respuesta, que solo el cielo sin sol parecía comprender. La canción del crepúsculo por B. H. Raven. Capítulo 2. El niño de los cuervos. Soulerain no aprendió palabras de labios humanos, sino del aleteo frío que rozaba su ventana cada amanecer. Mientras otros niños corrían por campos dorados, él seguía el vuelo de los cuervos, como si dentro de esas alas negras hubiera una promesa de algo más vasto que el mundo que lo negaba. Los adultos evitaban su mirada. Sus pasos dejaban huellas que la tierra se apresuraba a borrar. Pero las ramas siempre se inclinaban hacia él. Los pájaros giraban su vuelo, y en la penumbra de los bosques, una voz sin forma lo llamaba por un nombre que no era el suyo. A veces, sentado sobre un tronco húmedo, extendía la mano y un cuervo se posaba sin miedo. Sus ojos, espejos de sombra, veían lo que Soulerain callaba. Un corazón que latía dividido entre la carne y un cielo que jamás vería la luz del sol. Decían que era un mal augurio ver tantos cuervos juntos, pero para él eran compañía, su única familia verdadera. Cuando caminaba entre campos abandonados, las aves formaban círculos sobre su cabeza, dibujando secretos que nadie más quería descifrar. Un día, bajo un roble que crujía con un susurro viejo, Soulerain comprendió que no era un niño como los otros, que sus pasos no pertenecían a ese suelo, y que en la grieta entre su pecho y su sombra anidaba algo más antiguo que el miedo, una promesa de plumas
y silencio. La canción del crepúsculo, por B. H. Raven. Capítulo 3. El valle susurrante. Dicen que hay valles que guardan voces, que la bruma no es solo agua suspendida, sino susurros de lo que alguna vez quiso ser olvidado. Solren llegó al valle susurrante cuando aún era apenas un muchacho, siguiendo un hilo de cuervos que se posaban y alzaban vuelo como un río de alas negras. El pueblo, encajonado entre montañas agrietadas, lo miraba desde puertas entreabiertas, como si su sola presencia pudiera despertar algo dormido bajo la tierra. Por las noches, al borde del valle, escuchaba murmullos. El viento no silbaba como en otros lugares. Aquí el viento hablaba. Nombraba a fantasmas por su nombre y tejía historias que se enredaban en el cabello del muchacho mientras dormía sobre la hierba fría. A veces creía ver figuras entre la bruma, rostros que se formaban y disolvían como humo, mirándolo con un reconocimiento sin consuelo. Una noche, siguiendo aquel rumor que se arrastraba entre raíces y piedras, Solren se detuvo frente a un claro iluminado solo por la pálida herida de la luna. Allí sintió por primera vez la grieta abrirse más allá de su carne. Un temblor que atravesaba la médula. Un eco que decía: «No eres tú. Eres todos los que vinieron antes, y todos los que vendrán después». El valle susurró su secreto, y el niño entendió que ningún silencio vuelve a dormir una vez que lo has escuchado de verdad. La canción del crepúsculo, por B. H. Raven. Capítulo 4. Los nombres huecos. El pueblo al pie del valle susurrante llevaba generaciones enterrando nombres de ancestros que se desvanecían como huellas bajo la lluvia, nombres de hijos no nacidos, nombres prohibidos que solo la tierra repetía cuando nadie escuchaba. Solren aprendió pronto que un nombre es una jaula, que llamarlo significaba sujetarlo a un mundo que jamás lo aceptaría. Por eso guardaba silencio cuando los demás niños se gritaban entre sí, orgullosos de ser llamados, de ser contados. Él no era contado. Él era contado entre cuervos. Cada vez que alguien lo señalaba, el hijo maldito, el niño de la penumbra, Solren sentía que el sonido se quebraba antes de tocarlo, como si la sílaba se tragara su propia lengua y quedara hueca. Pero los nombres huecos no mueran, vuelven. Reptan en la garganta de quien se atreve a dormir demasiado tranquilo. En la noche, Solren oía pasos sin pies, respiraciones sin boca, y un murmullo que le ofrecía un trato. Devuélvenos lo que no sabes que tienes, y tus nombres serán tuyos. Pero él no tenía nada. Nada, salvo la certeza de que su nombre no era suyo, y que para llenar un nombre hueco, a veces hay que romper el corazón que lo protege. Así, cada amanecer, recogía un puñado de plumas negras, las metía en un saco gastado y las enterraba junto a las raíces de un árbol seco, como si pudieran germinar en un bosque que ya no existe. Nadie le preguntó nunca qué enterraba. Nadie quiso saberlo. Después de todo, un niño sin nombre es más fácil de olvidar. Pero el viento lo sabía, los cuervos lo sabían, y dentro de él una voz sin rostro aguardaba su momento para susurrar: «Ni siquiera la tierra olvida lo que fue sellado bajo un hombre roto». La canción del crepúsculo, por B. H. Raven. Capítulo 5. El primer encuentro con Nakoshema. Nadie pronuncia el nombre de Nakoshema sin sentir que un cuervo posa sus garras sobre la lengua. No es un dios, ni un demonio. Es la grieta entre ambos. Solren escuchó su nombre por primera vez en un sueño que no parecía suyo. Un bosque de plumas, hilos de plata flotando entre troncos podridos, y un ojo inmenso, más antiguo que cualquier cielo, mirándolo sin parpadear.
El niño caminó hasta el claro donde los cuervos danzaban en círculos perfectos. Sus alas negras tejían figuras en el aire, una espiral viva que pulsaba como un corazón. En medio, de pie sobre raíces desnudas, Nakoshema esperaba. No tenía forma fija. Su silueta se derramaba en sombras, se alzaba en plumas, y en su pecho latía una luz pálida que no era fuego ni carne. Cuando habló, no movió labios. Habló en Solraen, a través de él. Solraen, tendrás sombras detrás de ti, pero yo estaré presente. Estás hecho para algo que aún no comprendes. Mientras tengas mi voz, mis hijos, los cuervos, serán tus custodios. Nakoshema extendió una mano de hilos y plumas. Solraen sintió la presión suave de garras invisibles. No era dolor, era una promesa, un recordatorio de que, para ser algo más que un hombre hueco, debería entregar cada fragmento de lo que pensaba que era suyo. Cuando despertó, la marca estaba ahí. Una línea de plata cruzaba su pecho, como si alguien hubiera cosido la carne rota con la aguja de la noche. Desde entonces, cada vez que dudaba, escuchaba el batir de alas a su alrededor, y sabía que no estaba solo. Nakoshema no necesitaba templos. Su altar era la herida que Solraen cargaba sobre el corazón. La canción del crepúsculo de B. H. Raven. Capítulo 6. Hilos bajo la carne. Las noches después de Nakoshema fueron distintas. El silencio ya no era silencio, sino un murmullo tejido en la piel. Una sensación de algo tirando suavemente desde dentro. Solraen despertaba sintiendo que no era del todo sólido. Bajo la carne, como raíces de un árbol invisible, corrían hilos de plata que vibraban cuando cerraba los ojos. No eran venas, ni nervios. Eran memorias cosidas a su médula, susurros que se enredaban en su respiración. A veces, sentado junto al fuego agonizante, se atrevía a trazar la línea de la cicatriz que Nakoshema dejó. Sus dedos encontraban un relieve extraño. No era una simple costura, era un sello, un nudo, como si su pecho guardara algo más vasto que sangre. Los cuervos lo sabían. Al rozar su hombro, dejaban plumas que parecían latir todavía. Él guardaba esas plumas en un saco, como si cada una contuviera un fragmento de lo que alguna vez fue. Una noche, bajo un árbol podrido, se arrancó la camisa y enfrentó su reflejo en un charco turbio. Allí, bajo la luna rota, vio que la línea de plata se iluminaba débilmente, y por un instante creyó ver, bajo la piel, formas danzando, rostros que nunca había visto, bocas que abrían gritos mudos, como si sus venas fueran pasillos de voces encerradas. No sintió miedo, solo una certeza áspera. Cada hilo era una promesa, cada nudo un testamento de algo que debía recordar. Y para recordar, primero debía soportar el peso de lo que vivía bajo su propia carne. La canción del crepúsculo. Capítulo 7. Los centinelas del lamento. En las tierras donde el viento no encuentra descanso, se alzan figuras que nunca fueron hombres, ni bestias, ni piedra. Son las gargantas del lamento, centinelas que custodian el paso de los que cargan dolor que no les pertenece y simplemente no pueden soltarlo. Solraen los encontró cuando ya no buscaba nada. Cruzaba un campo roto, cubierto de raíces expuestas como venas abiertas, cuando sintió que no caminaba solo. A su alrededor, sombras de cuerpos altos y delgados se mecían sin rostro, cubiertas de trapos que parecían piel vieja. No hablaban, no se movían, pero respiraban el mismo aire que él. Y en su pecho, los hilos que Nakoshema le dejó vibraron como un tambor sordo.
Cada centinela sostenía en la mano una piedra hueca, y dentro de cada piedra, un gemido atrapado giraba en círculos, golpeando las paredes como un corazón ciego. Sol Rein comprendió entonces que el dolor que no se llora se convierte en guardián, que cada promesa rota, cada nombre negado se aferra a la tierra como raíces sin árbol, y que, para seguir adelante, debía entregar parte de su propia pena. Caminó hasta uno de los centinelas. Abrió la palma. El viento giró y un cuervo soltó una pluma negra que cayó entre sus dedos. La colocó dentro de la piedra. El gemido dentro se detuvo. Por un segundo, escuchó su propio nombre dicho por 1000 voces. Después, silencio. Los centinelas del lamento se inclinaron apenas, como un susurro de respeto, y Sol Rein siguió adelante, más vacío, más ligero, pero con la certeza de que algún día su propio lamento custodiaría el camino de otro. La canción del crepúsculo por B. H. Raven. Capítulo 8. El silencio del templo. No todos los templos necesitan paredes. Algunos se construyen con silencio, con la quietud de una tierra demasiado vieja para recordar su propio nombre. Soulaen llegó a las ruinas cuando la luna colgaba baja, un disco roto que parecía mirarlo con lástima. El templo estaba allí desde antes de cualquier pueblo, antes de cualquier dios pronunciado por lenguas humanas. Entre columnas derrumbadas y piedras devoradas por musgo, Soulaen sintió que cada paso era escuchado por algo que no respiraba, pero soñaba. El suelo estaba cubierto de plumas secas, dispuestas como círculos concéntricos, espirales que dibujaban un ojo abierto bajo sus pies. En el centro, un altar roto. Sobre él, una marca tallada, una línea atravesada por un hilo, la misma que dormía bajo su carne. Se arrodilló. No para rezar. No había palabras que ofrecer. Solo silencio. El mismo que el templo le devolvía, multiplicado, tragando cada duda como un pozo sin fondo. Allí sintió a Nakoshema cerca, no como una voz, sino como un temblor que tejía su sombra con la sombra de las columnas. Soulaen cerró los ojos, escuchó lo que no se decía y comprendió. El silencio también es un canto, uno que no necesita ser escuchado por nadie más que por la herida que cada uno arrastra. Se levantó sin mirar atrás. El templo quedó atrás, intacto, como si jamás hubiera sido tocado por pies humanos. Pero dentro de él, un rumor persistía, un eco que prometía que, tarde o temprano, el silencio volvería a pedirle algo a cambio.